La foule applaudissait, on entendait la musique résonner à travers les bars du quartier, mais un homme restait seul, Kuro. Ce dernier ne pouvait pleinement assister au concert car l'argent lui manquait malgré ses nombreuses tentatives de gagner de l'argent en mendiant. Il restait accroupi au mur d'une piètre ruelle peu éclairée, à écouter le peu qu'il pouvait entendre de son groupe préféré, Queen. Son léger plaisir vint à être gâché par quelques personnes sans le ton. Il se leva alors prêt à leur dire de la fermer quand il vit apparaître son ami, Yudo. Son cœur atteint un battement. Il repartit de plus belle, une course était menée. Cette nervosité, provoquée par un sentiment bien connu, réchauffa le corps refroidi du clochard. Son ami le dévisagea avant de se rendre compte que ce n'était que Kuro. Yudo ne se gêna pas pour faire remarquer la pauvreté de ce dernier et s'en moquer, et étonnamment, ça ne dérangeait pas le concerné. Car il adorait le sourire rectangulaire de son ami, ses dents ivoire presque parfaitement alignées, sa fossette marquée sur sa joue gauche, ses yeux légèrement plissés. Ce qui le fascinait encore plus, c'était ce rire. Un rire aigu, franc, étincelant, presque étouffé. Kuro se rassit, accompagné de son ami. Il put sentir son odeur, une odeur charmante, qui avait sûrement aidé à la séduction de Kuro. Cette odeur était si rare qu'elle en devenait extrêmement précieuse, c'était un cadeau que lui avait fait Yudo. Leurs épaules se touchaient à peine, ils écoutaient avec calme la musique étouffée. Yudo se mit à chanter avec une voix douce mais grave, comme pour demander pardon. Il se tourna vers son acolyte et s'arrêta brusquement, il avait été déstabilisé par le regard de ce dernier. Kuro avoua soudainement son amour qui avait été caché depuis plusieurs années maintenant. Comme dans un rêve, Yudo lui cria un amour réciproque. Ils s'embrassèrent alors tendrement et passèrent un bon moment. Ils décidèrent de se marier, un mois plus tard et eurent beaucoup d'enfants qui tuèrent beaucoup de gens.